لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1436. Hijiran tina, hijiran xaso sitti, ken ga ni Rabiul Awwal, annabi ɲa xayin xaso, lenki o wa sikkondi kahini mikoron cetuyen ŋa, warni mankanŋe ŋa di lenki, xara mikoron cetuyen. Miladiya 2014, sinen xaso lagare, lenki o wa 24ndi. Lenki alhamsa ŋuro, o wa darsu hanan ŋa gelli manzuma ya kebe takki gore ga dangani. Kitabe ke toxon ni kannan xaxayi, منظومة في السير إلى الله والدار الآخرة. Kitabe ke na mani di terenden ŋa katta Alla yi a do katta laxara kan, a toxon ni ke ya. منظومة في السير إلى الله والدار الآخرة. Muallif ni kannan xaxayi, ken ni Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullah. Ke manzuma be hay kene kay, a da dabari ken paxatin ŋa, a wo ŋa 20 do sino tummiya. 26 سنة. Ken da ni Allamatu Sa'di, a wo ŋa 20 do sino tummiya. A da manzuma ke dabari baytankanu 18 noxon di. Ken palle, a yinme sagena taaliqin dabara kamma. Yani na sharhu dabaray, sharhu kebe a nenen ga ni, a hamminten ga ni. A da sharhu ke toxora kannan xaxayi, a toxo ɲa ni الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة في السير إلى الله والدار الآخرة. Walakin nusxanun po ga be an ta ke ho gillen ɲi na di. Sahih. I wa tini الدرة الفاخرة على التعليق في السير إلى الله والدار الآخرة. An na ɲi na di ke ɲa moxo di. Idan, manzuma ke xo ga ra kan danŋa ni moxo be, baytankanu 18 ya ni. A ɲi ga linŋo da, o na matnu ke duro ɲa xara. Walakin, na han xoro en danŋa ni, o da ŋari, o mile katta, a yinme sharhu ke ya. Warni kitabi gume, a yinme a ni digamun manan. Kebe ga ra kitaben dabari, a yinme a ni digamun manan tu dinan ta tanan. Do ken cabu danŋa ni, o warni kannan xaxa xara, o warni kitabe ke, o warni ken ɲa xara. Mana, a yinme ga ra taaliqi kebe ɲa, idan ke manzuma kamma. Sahih, ken ga ni الدرة الفاخرة. Ke kitabe tananun da sharhu. Walakin lesini ŋa sagene katta ke sharhu be walla ke taaliqi be o ga da koni. Amma kitabe ke toxo منظومة في السير إلى الله وإلى الدار الآخرة. Tuwaanu ŋa rahimahumullah, i ti ke faarun ŋa i xiti hinu sikke. Hanan ni kannan xaxayi تعريف المعبود. Bat kamane na kentu. Kono bat kamanen ŋa. On xawana ko bat. Allah. Ke faarun kiti teya. No tuindi Alla yi, o na toga kebe bata gani kebe ya. Hillandin ni kannan xaxayi, بيان الطريق الموصل إلى الله. Ke faarun ki gadi, i na killen bangandi, kebe go kiɲa Alla yi. Kille ke ni kannan xaxayi, دين الله, Alla dina. I xi pillandin ni kannan xaxayi, i na Alla dinan ŋa, i na ken bangando da, ken ɲa he killen ŋa, kille be go kiɲe. المحور الثالث, i xiɲin tikkandini kannan xaxaye, بيان ما أعد الله لمن سار على الطريق. Na hon bangandi sere be ga na tere kille ke kamma, Alla ga da kebe moxon curonda kamandanŋani. ولمن خالف الطريق, a do kebe ga da killen coxi, Alla ga da kebe moxon curondi ken xa kane gelli yangan xatey, na ken xa ga bangandi. Idan, xefarun kiti ku sikkiya. No tuyindi Alla yi, no tuyindi killen ŋa kebe go kiɲa Alla yi, na ncage xadi sere be nda ro kille ke di, an tugaden ni kannan xaxay, sere be nda kille ke soga ga tugaden ni kannan xaxay. Idan, Allamatu Saadi, a xusanta xa da kitabe ke toxo ɲa ke yi. السير صحيح, ken pay بيان الطريق الموصل إلى الله. A ga ti إلى الله, ken pay تعريف المعبود. A ga ti والدار الآخرة, ken pay ما أعد الله للمتقين وللمخالفين. Idan, kitabe ke toxo ɲimmena kannan xaxa kamma, ken ni xefarun ga xiti hinu sikki be. Idan, nda ta ke kitabe arni sehe ku hinu sikki kamma ti banganden ŋa, xo a ga di koni unwanun di moxon be. Xo ga ra kanna moxon be, Abdurrahman bin Nasir Saadi rahimahullah, i kumme, i ga na hoho konandaŋani, malay, a wa gelli kanŋe ɲe tuwaxun noxon. Walakin hadamaren muɲani, i ra wa futundini, xoy tananga futundini moxon be, senoyin ti danŋani. Sahih. Idan, ke kitabe a sehene kan dingira kamma. Warni kitabe sangana i rona da, tu a ga sehene dingira be kamma. Sahih. Manna to a kitabe ke sehene kan dingira kamma. Koy ngara sere ŋari رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله. Ken kama ɲi minna muden ja kan kite ɲamundunu a daga Riyadu ɲawtu. Ma ke ay di. Idan Riyadu ma sehe minna muden xibare kamma. Maganta dingira be, Abu Huraira ga ɲi minna mude ŋa ga ɲa korosini, i ga ra bugandi shaytani ga ri na hotu wuri hana wuri hillandi wuri sikkandi. Ke qissa ga he, Imam Nawawi Riyadu Salihin na ma sehe minna mude kite kamma. Yala ŋa ŋalla noxondi, abada nan ta ŋalla di. Idan a tuwa kitabe nga sehene kebe kamma. Kitabe ka sehene ho kamma ho kebe a hawlanten ŋa ni. Ken ni kannan xaxaye المنازل والمقامات. Kitabe ke sene المنازل yanqa dingiranu. Sahih. Yanqa dingiranu be ga seren kiɲa arjanna yi. Ko a ga ra ko moxon be katta Alla do laxara ka, kitabe ke sehene kuɲa kamma. An ke ŋa na birsa sanga terene. Masalan, an ke ŋa ni, an ga baka Gambia. Yala ŋa gillere, a na ɲi avion terende ga heti. An ga gillere nan tanke nta yanqana ma Gambia. Masalan, an da sin terende ɲi, walla harin terende, walla ɲogon terende, walla harande mobilin terende ɲi. Yala an ga ti nan ta yanqana ma Gambia. Ayo qal. Yala arno haqirendi abadan. An ga gillera, an ga kiɲe dingira, an ga yanqana yirenŋa, an ga an pajun tugana. Sawan joxo dagay walla tana, walla yigay. An ga gillera ŋa, an ga dagana noxu tanay, an ga saqanan ken kan tampi. An ga gillera ŋa, an ga dagana noxu tana al hudud, frontière ŋa, boda ŋa i da texan kani. Sahih. Idan daiman xo daro gara ko moxon be kahir nuku salle ke be gadi, ken ɲa man kan kannu do a sugu kannu na darsu ke wore gelli hibe ndamu. Sahih. Idan an yanqana yanqa dingiranu ɲani. An ga na girera, an ga na daga yanqa dingira ko, an ga na girera, an ga na daga yanqa dingira ko, ma kundo a heti. A na ken ɲa moxo di, idan laxara daga yanqa, a ga na ken ɲa moxo di. Yanqa dingiranu ɲani ku benu ga n kiɲa no. Sallen ni yanqa dingira ɲugoy, sumen ni yanqa dingira ɲugoy, hijun ni yanqa dingira ɲugoy, tumbusonnen ni yanqa dingira ɲugoy, nan pinne miskinu ŋa ni yanqa dingira ɲugoy. Idan yanqa dingiranu ga bu ɲani, ku benu an ga yanqa yanqani di. An ga na baraji be kita sallen di, an do kita sumen di, an do kita sadaxinden di, i na kawma kawma me, kudo i na kati nan kiɲa minna arjanne. Awa an ga da haqqe be tere lenki, a do xumbane xalle ŋa na kawma me, a do xumbane xalle ŋa na kawma me, kunjan kapa kapa me, manga munda nan kiɲa dingira be, manga kiɲa no. Idan, i ga na ti yanqa dingira ro yere, almanazil, amana ni kan nan xaxay, bati ku benu an gi dabar dabar ni, a do jikku buru benu an gi toxono ŋa, i ga n kiɲa arjanne. Sahih. Tuwano ŋa i sehe ke kamma. I da kitabun dabari ke kamma. Almanazil. Na hatan pance ɲa kamma. Awa, gelli kitabun ŋa i ho yuruwanten ŋa. A di ho gaben ŋa na haya. A do fayida ya, ken na kebe Shamsuddin ibn al-Qayyim rahimahullah, a ga da kitabe kebe saha. Kitabe kebe toxo ŋa ni Madarij as-Salikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allamat ibn al-Qayyim, a da ke kitabe dabari juzunu sikki noxon di. Afada wa ajad. A da faydan kino ke kitabe noxon di, na sirondinde ɲa kitabe ke noxon di. Idan a sehe Fatiha hana kamma, ken palle na li sehe yanqa dingiranun kamma. An yanqani di kan moxo, i sababunun ni kan nan xaxay, i barajen ni kan nan xaxay. Allamat Ibn al-Qayyim rahimahullah, a da ke soxono dangani ke kitabe barkante noxon di. Lil amana, dunten ŋa xundangani ko xarlemma. Tuwano ɲugono a di, i ti joppandana, i nta noxudun xullaxunu, a na Ibn al-Qayyim dan ke kitabe xara. Madarij as-Salikin, tuwano ɲugonu nta xarlen joppandana noxudun xullaxunu a na xara. Na sabu ɲa, kitabe ke noxon di, kebe ga ni sankinton digamu ɲugonu ya, a wa kullitini. A giritini moxon be, an ke ŋa ni xarlen ma ɲa joppandana, a wa ɲaxambinan kamma nanti yala kuɲa digamuni wa, ma Ibn al-Qayyim me a digamuni. A ra wa ɲina hay kene sankinto ku digamu i gono a ritini, an ke na daga hami nanti Ibn al-Qayyim me a digamen, an na daga sehe tay, nanti Ibn al-Qayyim ti kundu walla an na daga golli tay. A do xa ga di i be ɲemen xibare da ga sehali kitabe ke di, kundi menu da tuwanon fo gabe a di, i watini joppandana, i nta noxudun xullaxunu, a na kitabe ke xara. Amma ga na sere be ga daga kane honne, a ga da ɲa moxo tu tuwaxun ŋa silahan danga maxa, ken paxatin ŋa, ken ga na kitabe ke xara, a wa fayida ndo na hampo xore ɲina noxon di. Ala kulli hal, ke kitabe hay kene ke ya. A gelli kitabe ŋa kebe na hanten ŋa ni, a fayidanten ŋa ni ke babu di. Walakin sere be tuwaxun ŋa kiɲa xaranŋe, Madarij as-Salikin. Ay, sere su ga sehene ke kamma, Ibn al-Qayyim dangiyan palle, walla sere su ga kitaben dabarini ke kamma Al-Manazil, galiban, xelebu ya ŋa kama ŋa la hatajini Madarij as-Salikin. Fil galib a hatajini. An ta tintono an ga kitabe ŋa li hube ga sene ke kamma, a ga nta katini Madarij as-Salikin a digamu ɲugonu ya. Idan, ke babu noxon di, yanqa dingiranu ŋa katta Alla ya, katta laxara kan ŋa, Madarij as-Salikin, a gelli kitabun fo yuruwanten di ho nahanten ŋa, yere xarlen mandangani kebe tuwaxun ga kiɲe. Amma o ga na ke koni, higo wanon. عدد المنازل وترتيب المنازل. Yanqa dingiranu ku i jaten ni mani me ya. A di i me ra bate ɲaana kan moxo ga. Kitabu ɲugono a di kunda jaten nanti yanqa dingiranu ku kame yani. Kame yanqa dingira, ken ɲa nan kiɲa Allah subhanahu wa ta'ala, a ya nan kiɲa arjanna ga ga. Yani kame ɲa na ke, ɲa na ke, ɲa na ke, ɲa na ke toxono, ken ɲa ni. Ay gonun tu ujini yani. Ay gonun da loxondi kame mewre ran. Sahih. Kebe hakene ke Ibn Taymiya a warni sehe ke kamma na jara don po banganten kinoy. Na koy dalilen ta ke. Sahih, nanti manazil nu e haqqen ni kay, Ibn Taymiya warna koni nanti dalilen ta ke. Hillandin ni kan nan xaxayi tartibuha, ay tartibul manazil, i me ra bate. Kitabu ɲugona di, i na konniya ke yanqa dingira, yanqa ke hana da, an na ken golli. Maxa daga hillandin ŋa mangan duguta ke. An ga na duguta ke, an na ro hillandin. Maxa daga sikkandin ŋa mangan duguta hillandin ŋa. An ga na ken dabari, an na ro sikkandin. Yani, i di me ra batu kunduwa. Kayfin ni kan nan xaxay, i yugonu ŋa da, an ga daga na ɲi ikhlasu na katta ma kitaben lagaren ŋa. Xalasen koni nan tan nan gollun xalasinde Alla dangani. An ga daga na ken ɲi ma kitaben lagaren ŋa. I kun ga ra ku benu ko an ga na ŋuɲa kuɲa kamma xalase ganta di, yala mana waywa. Idan Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, a da koy nanti dalilen ta ke ya. Nanti yanqa dingiranu ku jaten ni ke yi. Walla i me ra baten ni ke yi, dalilen ta yi Qur'anun di a do hadithan di. Idan, gella an ga na ŋari kitabe be da, a ga na jate bane hillo sikko. Amana ŋa ni yanqa dingira ɲugonu i na kuɲa bangandan dangani maxa ɲaxan ban kamma. La bas, bas nta ti ken ŋa. Xa gella ga na ɲi amana ŋa ni nanti yanqa dingiranu ku jaten ni ke yi. Walla i me ra baten nu kunda ke hana ɲa, an ga na duguta ke an na ri ke ɲa, o na ti ghayru sahih. Ken pe joya, kebe a sahanten ga ni. Sahih, Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim, Ahmad bin Abdul Salam ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, hayindi a ga ra kebe konere. A kitaben ŋa no ŋa, Dar'u ta'arud al-aql wan-naql aw muwafaqati as-sahih al-manqul li sarih al-ma'qul. Ibn Taymiyyah dan ke kitabe, Dar'u ta'arud al-aql wan-naql. Kitabe yani kebe ga juzu dan tanto di, fayda xore ŋa sere be tuwaxu ŋa kiɲe. Ibn Taymiyyah ti, a halle nan cehe ahlul kalam kun kamma. Bidangumu ɲugonu, i ga sehe tuwaxunta kitte ma ke, tuwaxunta kitte ma ke na me ra bate liti, a ga sagande ɲana kun kamma ti. ونظير هذه التراتيب التي أحدثها أهل الكلام وادعوا أنه لا يحصل العلم إلا بها تراتيب ذكرها طوائف من الصوفية المصنفين في أحوال القلوب وأعمالها لما تكلموا في المقامات والمنازل وترتيبها، فهذا يذكر عددا من المنازل والمقامات وترتيبا، وهذا يذكر عددا آخر وترتيبا، ويقول هذا إن العبد لا ينتقل إلى مقام كذا حتى يحصل له كذا، وأنه ينتقل إلى كذا بعد كذا. ويقول هذا عدد المنازل 100، ويقول الآخر عددها أكثر وأقل. ثم هذا يقسم المنازل أقساما يجعلها الآخر كلها قسما، ويذكر هذا أسماء وأحوالا لا يذكرها الآخر. وغاية الواحد من هؤلاء أن يكون ما ذكره وصف حاله وحال أمثاله وسلوكهم وترتيب منازلهم، فإذا كان ما قالوه حقا فغايته أن يكون وصف سلوك طائفة معينة. أما كون جميع أولياء الله تعالى لا يسلكون إلا على هذا الوجه المرتب وهذه الانتقالات فهذا باطل. انتهى كلامه رحمه الله. إذن ابن تيمية رحمه الله a hegara bangandi nanti dalile sunte sufi gan ko kuɲanda kerti na hakrallanu liti kenati jaten ni kay, kenati jaten ni kay, kenati merabaten ni kay, maxa ke dabari, manganda ke dabari, a ta suka humanten ŋa dalilente batala ɲani, ko an ga ra mugu moxon be sasa, daru ta'arud al-aql wa naqli noxon. Sahih. Idan muqaddima ŋa yere, ke ya gelli hompo hamminten ŋa an ga n xawana. Rubama xarlemu ɲugona di almanazil i tuwaxu yimmenta di. Nanti kitabu ŋa ni hubenu ga sene al-manazil kam, i to a gunta di. Rubama an ga ɲi ni Madariju Salikin libn al-Qayyim, a ho maxi maktaban noxon di. Amma an ta tu a sene moxo ɲi ma sene kan nan xaxa kamma. Yala sene fiqhu ɲa kamma wa, ma usulu tafsir ɲa ni, ma nahawu ɲa ni, ma sarfu ɲa ni, walla ma inni. Rubama ken ŋa xarana Ibn al-Qayyim kitabe kundun ŋa. Idan kitabe ɲimme tu hana na kitabe gumen ta sene kan nan xaxa kamma. Ku kitabu sene kan nan xa kamma, Alla he arjanna yi wa. An ga la he arjanna, i da tirana ŋa na la hi terne. Sasa yanqa dingiranu ɲa hita gi dabarni, warni terne lanta ɲaana burtutu. Manna yanqa dingiranu ŋa. Silahanda ŋa ɲamene noxunu, mobili ɲa ga ni essence ŋa ɲamene noxunu gola, ŋa essence ŋutu. Ma kundu a he daba ɲa ga na hatajin tume ŋa noxunu gono. An xa la hi terne kata arjanna yi, sasa a tere moxo ŋa ni kebe, ken na ke golle dabari. Ke golle dabari, ke golle dabari, ke jikku toxono ŋa, an ga kiɲa arjanna ke Alla duŋen ŋa. I wa tini ke a da al-manazil wal maqamat. Sahih, hame kitadi. Idan Allamatu Sa'di yere a da ke kitabe hakine ke, Khulasatu al-manazil wa lubbuha. Allamatu Sa'di da ke kitabe hakine ke baytan kanu 18 noxon di, yanqa dingiranun po xalasinta di sembe a da ken ka humame. Ayi, kahina a wulloxe ŋa ga ke kitabe dabarni, yani nazmu ke do sharu ke su, a di su dabar sina bane ɲa da, a ŋa 26 haxatin ŋa. Nxa an ga na xarana an na simmana an pay wujine sine, renmen ɲa kitabe dabarinten noxon di an ga i na xara. Sahih. Idan, i ra ɲi maxa muqaddima yi na koyan ŋa kitabe ke ni kan nan xaxa yi. Kitabe ke sehene kan nan xaxa kamma. Ma ke a he, idan, kudo an na maxa rage sallijin kite mundu i ra nta sehene ken kamma. Kudo an na maxa ri jakkan kite mundu i ra nta sehene ken kamma. Daraba Zaidun Amran, an na maxa daga nawon xaxa kite mundu a nta sehene ken kamma. A sehene kan nan xaxa kamma, soro benu ga daxanu i ndaga arjanna, i ga tere killu benu kamma, a na ko a koyi. I jikkunu, i da mani dabari, i da mani toxono. An xa la hannan tere kata arjanna yi, i jikkunu kumenu dabari, i ga ra kubenu toxono, an ni toxono ŋa, ke Alla duŋen ŋa, an xa ɲa arjanna. Ŋa ji ke wase. Ma har saxa hata jini hatan panje ŋa. Ha? Suganden na kata xay. Ha ga na hata jini hatan panje ŋa. La shak, o na ho kapaya. Ma ga na te da kunta xa xay. Ken paxato na ro kitaben. Sahih. Idan, manduma ke ɲoma kiɲe ken ŋa, o n daga sharhu ŋa. Sharhu ke a ga jomme na xa. Sahih. La shak, shaklun te. Yani tombe ŋa yin xa shaklun te, sigiren te. Sere be ga na a xanu, i na sigire li xallen ŋa, warni hono a ga di nahon do sarf a ŋa ɲinin te. A kama la sigire le ni xallen ŋa, warni a ya xalleni. Idan, kitabe ɲimme toxon pay, Ad-Durratu Al-Fakhiratu. Allamatu Sa'di rahimahullah. Yani, durra ma'ruf, a kinten ni loloy. Sahih? Ken kinten ni. Allamatu Sa'di rahimahullah, alhamdulillah, tigen cu kahumanten ŋa, kahinin xanuyen de dorontaxun ŋa, ken ŋa Alla dangani, Rabbil alamina, taga honun kama. Wassalatu, tiganden ŋa, wassalamu, a do kisiyen ŋa, ala Muhammadin, ken ŋa Muhammad kamma, alayhi salatu wassalam. Wa alihi, a da dunkonun ŋa, wa sahbihi, a da kapallemun ŋa, ajma'in, i dammantu su kahumanten. A hayindi kata Allamatu Sa'di dankeya. Yani, an ga na yere bane hay a wasi. Na Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Ken palle na maxa sallen do kisen ŋa na ken ɲa faren kamma alayhi salatu wassalam, na a dunkonun ka hay, na kapallemun xa ka hay. Yere be hakene ke, Shiyanun ŋa a bare baka kun ŋa, warni kumma duŋeti sahaban cu kahumanten. Sahih, kumma duŋeti sahaban cu su kahumanten. Ku benu xa ga da faren dunkonun xa ga xoni xadi, a bare baka kun xa ga warni a da maxa salle ɲa konu kamma dunkonun xa ga kamma. Yani ahlu sunna wal jamaa na ke a kamma. Faren dunkono i darno a sahabanun cu su kahumante, o wa muruna Alla maxa duŋe baki su kahumanten maxa. Ko ho ga na sahabanun ŋa, i su kahumanten xa ni telengonto ɲi. Sahih. Ken palle, Allamatu Saadi rahimahullah, ke sharhu be ha kene ke, a gollen ni hillo ayi, a har ni kun kono dangana. A ti hada, ke be ha kene ke, ta'liqun, ken ni jongindi ayi. Sahih, yana nda ti jonginde re, mana dingiranu benu ga hatajina na jonginde ɲi kamma, mana na bangande ɲa, a wa ken dabarini. Ken ni jonginde ayi, latifun, ke be moxo moxonte ŋa ni. Ala manzumati, i ke i sugen kamma. Fil ghalib, an-nazmu a do ash-shi'ru, i su ni banen xa, lagaru hilla gari kannan xa gay. Sere be ga na dinan kitabe a dabari nazmu ŋa, i na ti ken da nazmu. Ken ŋa i tugu be xalle ŋa, i na ti ken da ŋa ni ash-shi'r. Lagaru hilla gari ke moxo kamma. A ken ga he, nazmu ni kannan xa gay, na dabari na soni me, moxo ke be tuinte ŋa ni arudun di. Sahih, arudun ni kannan xa gay, yani suge n karangen tuwaxu. An ga taxa do nahawu ndo sarfu nta bana, ken dura ŋa no ŋa, i na ti ken da arud. A ga ane ni duran kote nta di, sere be ga ma xara ken ɲa ni. I ke i sugen kamma fi sayri, terenden di, ila Allahi, kata Alla yi, wa daril akhirah, a do laxara ka. Idan ke be ha kene ke, Durratul Fakhira, ke ni jonginde ay ke be moxo moxonte ŋa ni, i sugen kamma, suge ke be i ga da dabari terenden di kata Alla yi, a do laxara ka. Yahullu, ke jonginde be ha kene ke, a wa sande ɲaana, ma'aniyaha, a mananun ŋa, mana, nazmu ke mananun ŋa, manzuma ke mananun ŋa. Sahih, a wa sande ɲaana a mananun ŋa, mana, gelli mana be ga na di, ken ga xotan ke maxa, an ga ma hami, a wa ken ŋa sana bakkanon ŋa. A xoy kacce ŋa na maxa, kutu ŋa na i sasa, an ga konta wa sana, an pata jini maniya, sere hube ga an da, an de mana na wa sanda ŋa ni. Gella ga na segeɲa gilli gume a ga na kama ŋa, walla kamba santi gume a ga na kama ŋa, a na wa sanda ma ke ayeti. Idan mananu benu ga di gella ga nan ke ŋa ma hame kitidi, Durratul Fakhira, a wa mananu ko a wa kun ŋa sana an da ŋa ni, mana ni bangandan da ŋa ni. Wa yuwaddihu, a wa bangande ɲaana, al-idahu ni kannan xaxe bangande. A wa bangande ɲaana mabaniyaha, mabani a ni kannan xaxe. I wa tini abana shakhsu afsaha amma yurid. Sere ŋa ga ke be ra murunu a ga na ken bangandi, i wa tini abana shakhs. Sere ŋa na digamen xa ga bangandi, i wa tini azhara al-kalam. Yani, a tini abana bi mana azhara al-kalam. A ga na sasa kitabi dabara nan xa ga. A ga da haqqiralla be, a ga di kitaben dabari haqqiralla be kamma. A do kite be kamma, an da sehe ken kamma, i wa tini abana al-muallifu an fikratihi. Kitabi dabara nan ŋa da bangande ɲa, baka i haqqiralla maxa a ga da kitabe ke dabari ti haqqiralla be. Yere Allamatu Sadi da dabari ti kannan xa ga cernde, katte Alla yi, a do minna, a do laxara kanŋa. Sahih. Idan mabaniyaha, yere manan peta joppandi konu. Sahih. Yere manan ni kannan xa ga kitabe ke ga sene haqqirallanu benu kamma, ke Durratul Fakhira, yani sharhu ke a wa kun bangandi. Sahih. Idan ke a ni manan po haram parenŋa ira an ga n xawa ke be koni. Idan ke sharhu be wa xarana gollundu ku hilli ay sikkandin tanon. Hallu ma'aniha, a mananun ŋa na kun ŋa sa. Wa tawdihu mabaniha, a do haqqirallanu benu ga kitabe ke noxondi na kun bangandanda. Idan ke sharhu i da dabari ti ku hilli ay. Yahullu, ta'liq ke, a ma ti tahullu, a ga nti, a sa katta durrata toxo ke ay, ay tini tahullu, xa ga ti ta'liqun. Sagene katta ta'liqu ke ay, sa ke ɲa na ga ti yahullu. Yahullu, ke jonginde a wa sandini ma'aniyaha, kitabe ke mananun ŋa, wa yuwaddihu, a wa bangande ɲaana, mabaniyaha, haqqirallanu benu ga noxondi. Sahih, ken ɲa ni bangandi honu benu ga noxondi. Warna an ga na ta bangande ɲaana bangandi honu be ga noxondi, naam. Walakin yere, xarle manga hatajini, katta hatanpancen po jidinten ɲi. Fa innaha, warni manduma ke, yani kitabe ke, suge ke be a ga da dabari, baytan kanu 18 noxondi. A ti, qad hasalat. Amma nuskha be ga a ga jommena xane, ken da sadi ke ɲa bi tad'if. Hassalati. Ma ke a he. Hassalati. Yera ɲa hasalat ke ɲa mpawlanta. Qad hasalat, kitabe ke a gesundi, mana a kitandi, ay wajadat. Sahih. A kitandi ala kabirin, nuskha be ga a ga jommena xane. Ho xore kamma, nuskha tana ala kathirin, ho gabe kamma. Nuskha tana, taban Allah sana xarlemma, masin xatawunu nga noxu be, walla nuskhanu nga soxini me di noxu be, Qur'ana njidi fayida. Fa innaha, warni kitabe ke, qad hasalat, a kitandi a gesundi, ala kabirin, ho xore kamma, walla ala kathirin, ho gabe kamma, min manazil as-sa'irina, gelli tiranu ɲanka dingiranun ŋa, manazil jamu manzil. Gelli tiranu ɲanka dingiranun ŋa, ila Allahi, kata Allah ya. Idan Allamatu Sadi hay ga ra koni nanti idan ke manzuma, a kitandi ho gabe kamma walla ho xore kamma gelli tiranu ɲanka dingiranun ŋa kata Allah. Nka kitabe ke mi su ko huma me ya. Ho gabe, a ra ken kita, nka a ma su ko humanten kita. Sere be ga na sasa ta hana ga da koni, nanti ku benu ga ra jaten ko dalilen tay. A di ga ra me rabaten ko dalilen tay. Sasa an na tunu kan moxo. Yanqa dingiranu ku a tuyini ti Qur'anan fahamen ŋa, a do fare hadiya sahanton ŋa kun fahamen ŋa. Sahih, Qur'anu an ga da hama di keni Allan kannanu muminunu ku benu ga arjanna munda i tere kille ɲugani key. I wa ke golle dabarni walle wa toxono kenni yanqa dingiran ɲugani. Hadiya sahanten noxon da an ga da ŋari ke tere kille walla ke golle toxe kenni muminunu ku benu ga arjanna munda. I jikku yugani ke kenni yanqa dingiran ɲugani. Idan yanqa dingiranu ku i wa tuyini ti ke ɲa moxo ay, amma hasruha, na kahuma me nan ta jaten ni ke haqqe ay, Ibn Taymiya ti dalilen ta ken. Sahih. Ken palle Allamatu Sa'di ti, allati yanqa dingiranu ku benu ya. Allati ke sagane kata kannan xaxay manazil. Yanqa dingiranu ku benu ya, tusilu sahibaha, a gi kaman ŋa a ga ken kiɲandini, ila jannati na'im, kata nema ŋa arjannan kanu. Idan ku yanqa dingiranu i na hanni kannan xaxa ŋa na teridi, i wa n kiɲa nema ŋa arjannan kanu ɲa. Arni nda ga ɲa gelli, i dun kono ŋa, a do o sarun do xaramoxon do kappademun do bontongun do yaxunti komanten. Idan ku tere killu be hakene key, i na hanni ke ya. I wa n kiɲa minnayi, nema ŋa arjannan kanu. Ko taxallen maxundi, fi jiwari rabbi, kamanen ŋa ken taxallen maxundi, alkarimi, kebe darengan. Sahih, fi jiwari rabbi, tunkan taxallen maxundi, alkarim, kebe darengan. Yala ira Allah fasarna tangande ŋa wa, la tangande. Amma i ga na ta taxallen maxu yere, mana tinte ŋa katta Allah subhanahu wa ta'ala. Arjanna dun ko ŋa i tinte ɲa na katta Allah. I wa ŋalli arni nda ga daga mundi ti ken. Amma ga kayinda arjanna dun, jahannaba dun ko la te ŋa ni yala i wa ŋalli. Inta ŋalli, kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun. Kudo hom maxa daga a fasari. Nanti i ga na taxallen ma, anna maxa fasar xo hadamaren men moxo. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Sahih. Nda ta taxallen maxu mana a tintoye. Mana ni ke. Wa tamna'uhu, yanqa dingiranu ku, i wa terana ke, i wa kumana, min adhabil jahim, gelli jahima yangan xaten ŋa, arno tanga ken. Wal hijabi, a ri wa kumana gelli hijabun xaxayi, al alim, kebe mamanten ga ni. Sahih, hijabu be ga dan kuma arjanna yi. Hijabu be ga dan kuma Allah subhanahu wa ta'ala taxallen maxu ŋa, ga dan kuma Allah ŋallen ŋa, yala hijabu ano a ga mamanta ken ŋa wa? An ke ɲimmena, hari gana hollando honna, xa ŋa tini na buganda na ganda ŋari karama. Kubenu, misali nda ɲani télé haye nga lingi da journal walla, kube jarabu ŋani kebe balo walla ga wara. Har sere ŋana dangina an pentina ya karama, an buguno karama. Fahim? Hijabun tano ŋa ke be ga n bononte, hijabu be ga bartando arjanna na. Hijabu be ga bartando Alla ŋallen naxa, hijabun tano ga mamanta ke ŋa arno kisken ŋa. Idan ke kille na hanni kannan xaxayi, a wi kaman kiɲa katta, nema ŋa arjannan kanun ŋa, tunkanta xallen maxondi, tunka ke be dareŋani, kuyan xa dingiranu, i wi kaman ŋa, i wa kumana, gelli jahima yangan xaten ŋa, a do hijabun ŋa, ke be ga ni mamandanan. Sahih. Ken palle Allamatu Sadi ti, wallahu, Alla, almas'ulu, a ken ɲa ni ɲaage hon ŋa. O na ko ɲaagana Allah subhanahu wa ta'ala. Mas'ulu ni kannan xa, an ga sere be ɲaagana. Masala, an ga na ti as-sa'ilu, tirindindana. Al-mas'ul, a ga na ke be tirindi. A na ti as-sa'ilu, ɲaagana. Al-mas'ul, a ga na ke be ɲaaga. Ken ɲa ni Jibril alayhi salatu wassalam, a ga na faren tirindi, nan tani xibari baka yawmal qiyamah ta maxa. Hadithu Jibril mashhur. Ke faren ti kan moxo, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Tirindi yemme ŋa, an ga na ke be tirindi, tuwaaxu nta ken maxa, dina nta tirindindana ŋa qiyaman ta xibaren. Yere as-sa'il ken ni ko ya Jibril, al-mas'ul ken ni ko ya fare alayhi salatu wassalam. Wallahu, Alla, al-mas'ulu, a ken ɲa ni tirindi yemme ŋa, bi fadlihi, ti a fasanŋontaaxun ŋa, wa mannihi, a da fonnanciraaxun ŋa, an yaj'alahu, a na kitaabe ke ɲa, khalisan, xalasana ya, liwajhihi, a ken ŋa Alla yeson danŋa ni. Muqarriban, a na kitaabe ke ɲa tintondana ya, indahu, a ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ni. Yere Allamatu Sadi ti, i wa muruna Alla maxa ta fasanŋontaaxun ŋa, a da fonnanciraaxun ŋa. A na ke kitaabe ɲa, kitaabe ya, ke be xalasinten ŋa na ke ɲimme yeson danŋa ni. Hillandin ni kannan xaxay kitaabe ke ɲa tintondana i katta Allah subhanahu wa ta'ala. Muqarribun ni kannan xaxay ke be ga n tintondi. Sahih, i wa Alla ɲaagana kitaabe ke ɲa hoy, ke be xalasinten ŋa na Alla yeson danŋa ni, kitaabe ke ɲa tintondana i katta Alla. O ko Alla ɲaagana, ke sharhu be o ga dabarni, a na ɲa sharhu xalasinte ya Allah subhanahu wa ta'ala yeson danŋa ni. Ke sharhu ɲa sababu ya, ke be go tintondini katta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, ke a ni muqaddima ŋa, Allamatu Sadi danŋa ni, idan ke kitaabe kamma yere. Ora wada. Wonda ga honne? Honne way. Ken palle, a duguta maniya, muqaddima ŋa, idan a hayrono, ta'alifin noxondi, mana jonginden ŋa, kitaabe ke noxondi. Yani yere be hay kene ke, intabihu, yere o nta fayida ŋa bondi. O nta sharhun xaxa la tondini. Warni, madama o ga sharhu ɲa xarana, idan, o wa sene te Allamatu Sadi sharhu ke, xa dingiranu benu ga hatajini o nan cigino ŋa, o sikeren. Sahih, yani an ta ɲaana sharhu dallante ya kundun ŋa, xa dingiranu benu ga hatajini katta sikken ŋa, o wa sikkino ŋa. Ken palle al-ibadatu batiya, Allamatu Sadi harno kedi, ke su a ma kiɲe manzuma ke me hana. Sahih. Amma ke kalma be a kene ke al-ibadatu, ke nuskha be ga xa kuma ke ɲa na artini. Amma nuskha gabe a no ŋa i nta kertini, nanti al-ibadatu bate i nta kertini. Walakin kere ŋa gelli ho ŋa ke be sire ŋa nere. Abdurrahman bin Nasir Sa'di rahimahullah a ti, wa'lam, an na tu xa hayindi nuxudun kullun daga moxon ni ke. I ga ke be xaranŋundi na ŋa i na mundan xa na tu a xoyi moxo walla nan xotiya. Xa hayindi Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi rahimahullah, Sheikhul Islam. Xa hayindi a kitabun di daiman a konna, i'lam rahmakallah. I'lam arshadaka Allah li ta'atihi. A tu a na duwa an danŋa ni xa gadi. Idan ke ɲa moxo hay kene, haxati su, xaranmoxo nuxudun kulla na munda xarleman na tuwa. Amma ke be ga munda xarleman na mbugi yimendi, la saka. Imma an ga ɲini ŋanni siren ta da, walla ga ke be xaranŋundi na an ga ɲini a sikka ma ŋa ke ɲimme di. Tuwaxu dan xanaxunten ta maxa. Sahih. Xa an xawa ken ɲa moxo yi, an gen xaranŋundi n tuyindeya. Ma ke a he. A ti wa'lam, a tu ko serendambe su ga ke kitaabe xarana da ga terinkana. Anna al-maqsuda, nanti xerexere honŋa, maqsudun ni kannan xa, qasada a da xerexere. Inda ti al-maqsud, maqsudun ni kannan xa xay, mana xerexere ho. Mana al-muradu lamuru ho. Mana al-hadafu kancendi ho. Idan, i ga na tandangan maqsudun ni kay, mana xerexerendi hon ni kay ti ke digame konnen. Walla xerexerendi hon ni kay ti ke golle ɲangen. Walla xerexerendi hon ni kay ti ke toxen ŋa. Idan maqsudu mana ni kay xarlemma. Wa'lam, Allamatu Sa'di ti an na tu, anna al-maqsuda, nanti xerexerendi honŋa, min al-ibadati, gelli batiyen ŋa. A tu batiyen ŋa xerexerendi honŋa ni kebe an ga batiye be ɲaana. A mana peti girinan xenne kundun ŋa. Walla ladan ma ɲaana haxati ŋa na kiɲan na dabari. Xanga ŋa laga gabe maxa kundun ŋa. Walla ken ga ho ana an ga ma dabari soron ŋa ɲeqandi. Walla ho ana an ga ma dabari wan korosini tay, ame a da an kina wan katta, walla wa kiɲe kayinden ŋa, walla warande ɲimme, batiyen nta ɲaana ti ke ho hoy. An ta batiyen ɲaana na xerexere yaxaren ki ŋa ma salli sun kina warni loxo. An ta haramen toxono ŋa, warni haramen toxon kani batiyen ɲa, ŋa na ɲa sun kina wa ke dabarni. La, maxa bate, maxa ken xerexere ti batiyen ŋa. An ta batiyen ɲaana ŋa ma ke ɲa su, ŋa gollini sere be maxa win xatana. La, maxa bate, maxa xerexere ho ɲa ti ken ŋa batiyen noxon di. An ta batiyen ɲaana ŋa na ke a ɲa, na xalisin kita xarlemmu ŋa ke a di, bannanu nin tugana ke a di, ke an kitene la. Batiyen nta ɲaana ti ken ŋa. Batiyen ga ɲaana ti xerexerendi ho be, Allamatu Sa'di har di ken koni. Gelli ken ga an batun noxon di, falillahi alhamdu wal minna. Gella ga nta an batiyen noxon di, Alla da ŋarjaxa xo xore kallen ma kiɲan ŋa, an da tu batiyen ga n xawa ɲaana ti xerexerendi ho be. Warjaxa xore a ni ken ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga konnan cira xa n kamma ti ken ŋa. A ti an na tu xerexerendi ho ŋa ni kebe gelli batiyen ŋa. Warni, yaxaru ku yogona ŋa ɲini, kinen ŋa ntano ŋa, a hajunta batiyu ɲugonu maxa. Rubama kande a terne, bisoro nta in kolla ŋa ra, baka sella ɲimme ya. Rubama ŋa ɲina, kasetun teren kana kubenu ga nta gemme, walla hono, hayni tele ŋa kubenu ga nta gemme. Xa kinen ŋa neno anta ken po ho dabarne. Taban, kinen dano nta ɲeni. Nxa batiyen nta ɲaana ti ke, batiyen ɲaana ti kannan xa ya. Allamatu Sa'di har ni ken ɲa ko. Batiyen ŋa ɲaana ti xerexerendi ho be, ken tu a ni ke yi, maxa ɲa ti tanan ŋa. A ti batiyen xerexerendi hon ni kannan xa yi. Ho hanan ni kannan xa yi, ibadatullahi, Alla batiye. Batiye su an ga ɲaana, an na ɲaana ti maniya, Alla batiye. Idan, a gemme karsay, la. An ta gemme karsay, la. Na toxon kitta ke, na ke a kitta, la. An ken na ɲaana, yala ken ni batiye Alla ga duŋe ti kebe wa, a ga duŋe te ni batiye ɲaana ti ken. Na ɲaana Alla da ŋa ni har sere yaxe ga nti ŋa. Na ɲaana Alla da har duno su ga na i payini. Na ɲaana Alla da hohonde konni nda ŋa ni. Idan batiyen ɲaana ti kan xerexere an na ɲa ibadatullahi, Alla batiyen ŋa. Wa ma'rifatuhu, a da Alla tuyen ŋa. An na Alla tunu kan moxo, an ke nta da xarlay. An na Alla tunu kan moxo, an ke nta xaramundi kase teren kana, an nta wajundi kase teren kana. An ke na Alla tunu kan moxo. Warni Alla tuyini minna, kitabu ko a noxon di, warni Allah subhanahu wa ta'ala duna da nta ŋalli. Hibe ga ŋalli duna da, an ga na ta Alla hora wa ko ina ŋa n ka Allah subhanahu wa ta'ala n kora nta ŋalli duna di. Sahih, duna da nta ŋalli. Amma qiyaman kota arjanna dun ko ŋa ŋalli arni nda ga ka hukum. Wa mahabbatuhu, a do Allah subhanahu wa ta'ala a xanuyen ŋa. Ke a gelli ho xoore ya, a warni se kusu kamma. Wal inabatu, a do sagayen ŋa, ilayhi, katta Alla yi, ala dawami, dumayen kamma. Gella an ga na junubu dabar dingira be, an na mani ɲa, an na n caage katta Allah subhanahu wa ta'ala. Al inaba, Abdurrahman bin Nasir Sa'di, usul tafsir wa kulliyate, a warni uru hilla a koni al inaba ŋa. Sahih, uru hilla ku ɲa konni ayi, a hamina noxondi nanta da uru sikki me a koni al inaba ŋa. Walakin shurrahunun po gabe tana da wuru hilli a koni al-inaba. Sahih. Nxa ŋa na hayindi, a wa sagene katta mani me ya, wuru sikki Alla nda tene linten koyi, ken ŋo darsun noxondi. Gella ŋa na ho bure xa dabari, an nan cage katta Alla dumen kamma. Gelli hibe xa ga na ra ŋa, ŋa na dabarini xa ga da, an nan cage katta Alla, ŋa ke dabarini Alla da mani kadi. Faren da mani kadi alayhi salatu wassalam. Ŋa ke toxono ŋa Alla da mani ko a toxendi, faren da mani ko a toxendi. Ke xa ni sage none gwa. Idan a do sage ŋa katta Alla ala dawami dumayen kamma. Wa suluku turuqi, a do killun ŋa kulloyen ŋa. A do killun loyen ŋa, allati killu ku benu, nuska be ga ga kun maxa, tusilu, kun ga kiɲandinde ɲaana. Nuska tana, tusiluhu, ken ga battana ke kiɲandini. Tusiluhu, ken ga battana ke kiɲandini. Amma nuska be ga ga maxa, ken ga killu ku benu ga kiɲandinde ɲaana, ila dari salami, katta kisen kanŋa. Kisen kanni kannan xaxe aljanna, arjanna. Idan batiye ŋa an na ɲaana ti ke xeregere ay. Batiye ŋa an ga ɲaana ti ke be, ken na ŋa ɲaana batiye ɲaani. Hillandi Alla tuga, sikkandi an na Allah subhanahu wa ta'ala kanu. Naxatandi afwan, an nan cage katta Allah subhanahu wa ta'ala dumayen kamma, gella ŋa na futunde dabari, a da ŋa na hibe dabar, na a da ŋa na hibe toxono ŋa har futunde gayeti. Karagande a do na lo killundi, killu ku benu gan kiɲa katta kisen kanŋa, o nda ti na lo killundi. Manan peti nanti killu ɲaana o gi koyna ŋa lo ke a di maxa ro ke di. Yerani kannan xaxay. Kille be ga ne sariya ŋa da ɲamar nan tan na dabari, ken ni kille ɲuga hube gan kiɲa kisen ŋa. Kille be ga na haramunte ɲa ga ni sariya ŋa ti maxa ro a da, an na toxono ŋa na maxa ro a di, ke ga ni kille hube gan kiɲa kisen kanŋa. Idan, Allamatu Sadi ti ke yani maniya, ke yani batiyen ŋa. Man batiyen xeregere honni ke yani. O na batiyen ɲaana ti ke yi, o na Alla batu, o na Alla tu, o na xanu, o na sage kattay, o na ro killundu, ku benu go kiɲandini minne yi, ku benu go kiɲandini kisen kanŋa. Sahih. Idan, ken palle haqatin kiɲe, o su a tu, ke be ga ni bate ke ya, soron taxandi hillo a noxondi. Hono a di kunda wutu, xo a ga koni moxon be. Amma hono a di kun xa i halla koy baka maxa. Sahih. Manin cigi i ga halla koy baka maxa, Allamatu Sadi a ri ni ken koni, soro benu ga bara batiyen ŋa, manin cigi i ga halla koy baka batiyen maxa, a wa ri ni kun ŋali halan koni, ken palle, a wa ri ni hi xora gabe koni, Alla nda dunŋe kitaben ŋa, a wa ri ni kiɲe baytanka hanan ŋa. Ŋa jikki lenkini muqaddima ɲeyi, xo gabe ga ma xari, an ta ɲaana mamaye a ga dangani. Makke ayati, o ga da haqqe be xara, a ri na kuɲo dangani hameya. Ni gollen xane ndo dangani, yanqa dingiranu be ga seren kiɲa le ga kiɲa arjanna yi, yelle Allah subhanahu wa ta'ala ga na kuɲan xayinne ndo dangani, ni tuwaxunne ndo dangani, o ga kiɲe arjanne, o ga kiɲa ke ŋalle moxon be. Warni ke kitabe xara immen, o na killuguto, o na kato, o na teridi, o na kiɲa le, o na kiɲa arjanne yi. Yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga na ken ne ndo dangani. Kitabe ke timme siren na ken ŋalla maxa. A ga na a timme ne ndo dangani. Yonki sahado jam do laxa hiya noxondi. Tora ga islami kamma duna no kuncar na girndi baka kamma. Na to a jidin te kino dore mundo kapalle muntiya. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.